dulu, kasihan mah gua. Gua belum lapar loh. Ah, enak ya. Udah makan tadi, tapi rokok nggak ada. Itu enak ya. Gimana? Urang kali tu, Hah? Urang anu ke kota. Ya. Bener tuh. Bukan ke kota, kota kan ini sekarang udah kita dari kota. Lu gimana? Dari kampung ke sini, ke Jakarta. Nah, maksudnya kieu kan, di rumah, turun tina bus. Nah, kayak urang rampas ku urang. Hah, dari kampung mau ke sini ya? Heeh. Urang rampas ku urang. Sekarang hari apa? Hari Minggu. Wah, pasti ada itu. Pasti rame di sini. Heeh. Apalagi bentar lagi. Sekarang jam 9. Heeh. Jam 12-an lah. Urang paling. Ayo. Yuk, urang nungguan di mana-mana. Harus bisa. Keren. Itu ya. Itu orang dia biasa di kota. Aduh. Bawain. Bawain. Aduh. Aduh. Hah. Nyampe, Pai. Ini, ini, ini. Hei. Nah. Hei. Bentar dulu. Ya Allah. Ayo. Heh, katanya sayang sama Neneng. Tolong bawain ini, soalnya berat. Ya. Di mana kamu? Eh, Neneng Tompel. Siapa, siapa? Diam. Iya. Iya, iya, tuh, kemana-mana. Eh, bantuin. Oh, bener kan kata gua, hari Minggu sekarang mah rame. Itu aja udah tiga, orang, tiga bis itu. Orang tua aja turun lah. No, no, no. Rame kan, rame tuh. Rame, soalnya enak Minggu, Pak. Minggu aja, nah. Oh, gelap. Ini kacamata. Jam, oh iya. Jam 9 sekarang. Kampung kita ke semua. Bawa nasi, bawa duit banyak. Nah. Kalau orang-orang paling. Kalau orang lapar ti kamari can dahar. Iya. Orang rampok pokoknya, orang Cina loba lah pokoknya. Orang kampung kan, pasti loba duit. Iya, pasti banyak. Loba sangu, pasti, wih, heeh. Loba jengkol, di mana-mana kan kampungnya terkenal itu. Kecuali orangnya orang Jakarta baru. Pokoknya orang tuh loba inyo kan. Main ka mana? Ka Abang Tanah. Mana? Di Bandung, ka mana? Ayo, ayo, di Bandung. Abang Tanah. Ini Tanah Abang ini. Tanah Abang, goblok. Apa? Ah, siap. Eh, siapa ni? Sok jagoan. Eh. Hei, lu ngapain? Hah? Campur sama gua. Minggir lu. Wah, lu minggir. Alungkeun. Kaganggu urang lo. Wan, Wan, minta apa di sini, nah? Ih, itu kenapa? Ah, teman-teman aku digangguin. Dulu, Dek. Minta duit, Dek. Dek, Dek, Dek. Bagi duit dulu, Dek. Minta duit, Dek. Ayo. Asam ini. Bodoh. Nenek, nenek. Sorangan. Pada kemana ya, teman-teman? Pada kemana ya? Neneng sendiri. Gara-gara tadi preman jadi preman, preman gangguin kakak. Neneng ketinggal. Pada kemana Neneng sendiri? Saudara Neneng nggak ada. Ah, itu kan yang tadi, preman-preman yang tadi. Preman. Ih, mau nanya aku tadi. Oh, gara-gara dia. Ah, Neneng mau pulang. Preman kok diajak ke sini, kan Neneng nggak tahu. Neneng mau pulang. Ah, pengen pulang. Malala kau tu. Rumah dah beres ni. Awak rancak je malala je supi je. Bangun, bangun. Ayo, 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 ayo. Hei! Beb! Beb! I love you! Saya hilang. Kalian melelang, bawa anak obiden. Santai yang lain. Eh, mangasai. Alah jaleh wak ka maintai anak gadih kawan eh. Dak si Tompel ka wak intai deh. Kawan eh. Alah bakutuntang-tuntang, tuntang-tuntang ah. Ha. Lah bantuak siampa bantuak awak. Lah soleh duo aleh samo mungkoi. Mungkoi lah bantuak siampa lapeh bantuak eh. Awak tambah-tambah eh. Aduh, elok eh deh.